Eewa, natu twikile netukulwa letu etitano omufimanekwa, kudja tuu mokambo ketweni aka Olwoodi laShinime nomalume aMbala. Iya, hano natu ye netukulwa letu etitano. Eweelelo lovalumenhu ava okwali la udika kombada yoixwa yaapo. Naava va li ve li ondjaba mokashoko ova kala manga ofika tava pwilikine nawa omawi aa tae linyenge. Ovalumenhu opo ve li po ove udite nokuli omawi ovanhu tava popi, hano tava ende va yuka poshitunhu apa ve li. Omawi oovene okwa li ounona nomwalikadi. Hano ovo kwa li ve li kahenge mokashoko. Ovalumenhu kava li naanaa tava dulu okutongolola nawa ovanhu ava, ashike kave shi naanaa kutya ovanhu voludi lilipi, shaashi ove na omhepo idjuu. Omukulukadi okwa hovela ta lombwele okaana kamwe vati edina lako Shituna. Hano ta ti, Shituna, nena ondi wete kutya da kwata odoye. Edimba eli ndi udite apa oloikulya lela. Hano nena oove una okuumba tete. Ashike shaa ndele tuu to shekuna, oshili ohandi ku pe ondjila yokoxo oshili. Okaana kamwe okayamo taka ti keme. Taka ti meme, oshike una okupela Shituna ngaho? Owa hala kutya natango oye tali okaxuli? Aaye meme, aame handi umbu ko ame ndi lye okaxuli nena oshili meme. Uh! Ina okwe mu nyamukula ta ti, Mweni tale, ove oto ti eshi inandi ku pa kandi ku wete? Ouxuli ou na oku va lya nena, ndele to va ikondo, shaashi edimba loikulya li li apa otali ulike kutya opu na eendja da wana. Paife natu endeni hatu nyikeni nawa pomiti apa. Ovanhu ava nande kwali kwa laula foko, okwali ashike ve weteko nawa vafa ovanhu veli momutenya. Hano kuvo oufiku oo okwali omutenya, omanga omutenya ohau kala oufiku. Omalenga eli koitai, eemwenyo odili ashike meembada. Ovanhu tava popi oveli ngahelipi voo kave va wete? Ova tila unene kouxuli ava tava popiwa. Mbela opuna Ashike shi li popepi navo tashi dulu okudipawa ovanhu, opo ovanhu ava va dule okulya ouxuli. Ovalumenhu ava kapwa li nande oumwe a feekela kutya eendja tadi tongwa apa ovo ovo, shaashi vo ova dalwa nale ndele inava mona omunhu ta li omunhu mukwao. Opo ve li po, ova shukumana koitai yomiti, ohaluka ove udite ewi lokaana kamwe kashona taka ingida nehafo koo taka nuka. Ino mona ngoo okaana kashona ile ounona ava vanini ka toola nande odola? Hano oka li taka nuka mombada taka ti, Meme, meme, ila u tale, iyalo onda mona okaxuli kange, tala ashike poshitai opo. Eshi ashike nda ka tala koshitai, omokaxuli aike. Uh! Okaana oka li ka hafa neenghono, oo taka ulike koshitai oko kwa londa haku lapata a fa embungu. Ina okwe uya ta tumbu po okaana nehafo, te ka lombwele ta ti, Aloo, owa longa nowele eshi wa mona omuvelelo ou u na okulya ove ou na okulya okaxuli ka wana nokuli nena. Okwa ingida vali ta ti, Shituna, shituna! Ndele endelela u uye u umbe manga ombelela inai linyenga po. Endelela paife nga. Hakulapata afa embungu washityani eshi a uda ngaa ye ovanhu ehe va wete omwenyo okwali ashike tau i shambadaulu. Okwa hala okupopya opo a fiilwe onghenda ashike ewi muye kala li mo. Shikunya ou a fa ngoo nee eendele konghambo. Ovanhu ava okwali ve mu tilifa unene. Nghee a dalelwe a ude ovanhu hava li ombelela yovanhu vakwao shihefi ashike momahepu enya kwali hava udu kooinakulu hano omahepu enya kwali hava udu kooinakulu ei okwali oixuna kuye. Ovanhu kave wetike eendaka ile omawi ashike ve udite. Komuti oku kuna Mutyonye waShiingidwa nava taleleko okwali kwa kola. Mutyonye ota lombwele mukwao kutya ine linyenga vali shaashi otava ningi va udikwe ashike elenga va taalaleka omutwe walo ole u kukutika. Okuwete vati poshitai apa a londa inapu holama nawa onghee okwali a hala onhele iwa yoo oya holama hano poitai lela yopombada. Mutyonye ta nongofola ta ti, Twa taaleleka mumwe ondjila ndele to kala poshitai shimwe. Shaa ndele to kulukuta nena oto oto ito. Okali nee omonika ndele ifalakanena to lishongele oyo. Ove efiku limwe oto ka kawa kongo hano ouvaya woye owautumwa oo. Elenga vatalaleka kali uditeko. Otali pula ashike komesho tali kongo oshitai shiwa nokuholama. Omukulukadi woshipwe novana komuti woomutyonge kava li naana va umbila ko manga omesho, vo ova tala ashike kuHakulapata ve mu li mekolo, va hala okuumba nokuli. Ino mona tuu omunhu ve li moshiminikila tava umbu nande eemuti? Shituna okwa li ta lyatauka vati okwa hala okumona omhito iwa yokumeta monulo. Ina te mu lombwele vali ta ti, Ano Shituna ou na okumeta nawa, takamifa wa hata nomixuli. U li u li twiyaule nande onyango shaashi otali ningi lilule nena li. Ou udite nge ndishi? Manga Shituna ina nyamukula lo elenga li li pombada ola patulula nale opomba yomeva. Omulumenhu okwa li a tila, oku wete kutya kapu na efilonghenda ile a ninge po sha apa. Ondaka mwiya oyo nee oyo itai di mo ngeno pamwe ta ingida vakwao va dule ve mu vatele. Omukulukadi novana eshi va mona tava dengwa komata, ova hovela manga tava dana eenghama dashikangala tava dana va ekama momakanya tava hakele omaxu omulumenhu ou, vo tava ingida tava ti, Omeva omongwa ova efa nale. Eshi va mona itaku shisha vali, ye Shituna okwa nuka mo nokuli monghandja. Okameno ohaka umbu oinima mbela? Oshikuti shako osha meta nawa pokati konhulo yomunyeumbo, sha pitila pomutima, sho otashi piti mo nokuli. Oshikuti shaKutuna ngeno osha fa ngaho okahesika, ashike osha nyika oshiponga. Hakulapata eshi a ka papuduka, osho sho osha pita mo nale. Omulumenhu Ndakamuye opo tae uya mo, okwa ingida mokule ta ti, Meme! Amalwa ila u tu amene oku ofeni oya tika! Eshi a popya ngaho, ye koshita oku a li okwa a konga onghuti, a fa naanaa onghuti ya yashwa, ndele tau tai denge po. Omukulukadi novana okwa li va fa va limbililwa koshikulya tashi popi she va fa. Ashike eshi inashi va imba okuyola nokupandula Shituna eshi a meta nawa. Okaana kamwe oka ya mo taka ti, Paife ngeenge otwa mono po vali umwe a londa, aame naana handi keumbo olweefo eli. Ndaama handi ka meta ashike meisho. Sho ohashi peya natango noho pomuti apa pe na sha oikulya ikwao. Handi ya ndi tale naana nawa. Va talaleka eshi uda okaana taka popi ngaho. Oumbada woshili we mu hanga nee lela oku wete apa e li kaape li nee nande nawa. Paife ota lyatauka unene nomuti aushe, ye ita kala nomutumba, a ningi ashike a i koshitai eshi, a i koshitai shikwao, a uka koxulo, a alukile poitai yopokati. Mutyonghe okwa li naye a tila, unene tuu eshi va talaleka nee naye ina hala okungungumana. Paife ota diladila opo a undulile mukwao nande opedu, shaashi ota ningi e mu etele. Omunhu ta ti ngoo payu payu a fa okaana kanini. Mutyonya a li kulombwela mukwao a ngungumane nomunongofolo, ashike inashi kwafa sha. Manga Mutyonye ta tale nawa pedu okwa mona po ondjebo yaye i li lwopopepi. Mbela ota i po ngahelipi? Osho a kala te lipula. Oi li shili lwopopepi, ashike omhadi oku i twala pedu, omaxwilili itae mu efele po. Vatalaleka ota piyaana ashike noitai fiyo a lyata oshiti shikukutu. Ye okwa wa ko nokuli. Oshitai okwa li shi li pombada, naashi e lidenga po okwa kema mokule, ye ta pwaalala po manga. Kashona a fa a dimbwa kutya eshi she mu wifa ko oshike. Okaana kamwe eshi ka uda einyengo olo oka tala nawa pedu ko otaka ingida taka ti, Meme, meme, tala ombelela inya i li pedu. Ondi i wete nawa. Meme, okaxuli okake. Omukulukadi eshi naye a ka tala pedu, omulumenhu oku mu wete. Ta lombwele ounona ta ti, Lotokeni tu yei ko. Ou na fyaale po ashike apa, ohatu uya tu mu pitule po nale. Ileni tu ka kwateni winya nomwenyo, ohatu ke mu dipaya nale ngeenge ou a pu po. Ndele omunhu omu na omesho vana vange sho osho ngoo ndi mu hole okuenda nanye ngaho. Va taaleleke eshi a uda ngaho, ye pedu okwa li po ngoo onghela. Ye okwe li, ye mwene okwa li a fa a ngwangwana eshi a dja pedu. Ponhele yokushuna nande pamwe nee okomuti oko a wa, okwa li ashike onghakwa e ke lihakane komuti vali umwe. Eshi a fa a ya oshinano ta hale okuhanga omuti umwe, muye omwe lidenge ediladilo limwe tali ti, Ngeenge nena owa ka kala komuti umwe oove auke, owa teelela u yashe ko wa fa wa kulapata. Komuti oku kwa li aluka okwa aluka ko natango, nokuli ta li onghaku shoshili opo a shune ngeno komuti oku ku na Mutyonghe. Eshi ta hale okufika pomuti, vo ounona otava ingida ina tava ti, Meme, meme, okaxuli taka aluka ko meme! Meme, tala okakenya! Omukulukadi okwa kufa oshinima sha fa ongodi yowindji, walye kutya oya dja peni. Okwe i ninga elulo, ndele ta di ko a yukilila va taalaleka. Elenga eshi la uda komuti oku a fiya mukwao taku popi vali oifalakane naye, ota ti muti mutyonghe washiingidwa naye mutu ongalo okomakala osho. Ye okwa tanauka ko nokuli e ke lihakane natango komuti winya kwa li a fiya po. Omwenyo ote u holeke peni mbela? Oumbada oshiponga, wo ouvaya omukifi. Omulumenhu paife ota lotauka ashike na fiyo a kwatwa komukulukadi. Okwa mangwa nawa, ndele tave mu kokolola va ka pukule po hakulapata. Okwa li ve wete ve na eendja da wana efiku olo. Oimutu yaye kaya li vali tai dulu okutalaatala nawa, oya tala ashike kouxuli neava ndele ngaa la talaleka oshoyo hakulapata. Omukulukadi okwa lombwela ovana vaye ta ti, Edimba loikulya otali nyika po apa, olihapu unene. Ile mbela osheshi ngoo nee pweendiwa endiwa unene kwaau wa li? Paife walye, ohatu alukile ko vali mongula ngaashi ngaashi ngaho pomuti apa. Eshi ta popi ngaho, ota nyika ile ndi tye ota ota fimbula nee. Hano osho ngaa omufimanekwa eshi ta popi ngaho ota ende nee pomuti apa pwa londa Mutyonghe waShiingidwa Shituna eshi e uya po ohakulapata a fa embungu waShityani. Okwa fikila ashike ta tu ongolo ye okwa tula kepepe nokuli. Manga omukulukadi a shikula mo ta kokola va taaleleka va yukifa koshipondoka shavo. Ko okwinya elenga manga naavana tava kokola va finda koshipondoka shavo, okwinya elenga kafungu kesaati novamati vaye ova kalela odalu yaNelyanga. Ofuko okwa li ya pandeka, eendaka domyoone nodeenghoshi okwa li tadi linyenge keembinga adishe. Kafungu okwa lombwela vakwao ta ti, Valumenhu vakwetu, ondi wete oshiwa ngeenge hatu londeni komiti oko, shaashi okukala pedu apa ohatu likifa po otaku tu likifa po keenghoshi odo. Keshe umwe ondi shii ou na omwiya woye, hano natu londeni ndele keshe umwe to limangele koshitai shoye nawa. Omufimanekwa, hano etukulwa letu etitano opo la xuulila po. Handi ya ndi ku pe etukulwa letu etihamano okatendo okotete. Matambya eshi a uda omukulunhu ta popi dokulonda ye okwa tameka ta yolo. Ame itandi di po pedu apa, okanghoshi oko inandi ka mona. Ondi na oku ka ulikila komutwe wondjaba, ame ndi ka ka pukulule konakupila komukunda waNdingoya neenyala dange mwene. Paife onda hala ovalumenhu ve litumba opo tu kaleni pomafina omiti. Itatu hano itatu kaleleni omundilo, opo ngeenge oye uya ya yuka lwopediko apa otai hange epoamwa shaashi tu i pe kapinya. Kafungu eshi kakwa li e shi udite ko, okwa nyamukula Matambyayi ta ti, Omwenyo ihau tulwa po kakangwa ngeenge ku shi shi. Oshinima eshi handi mu lombwele kutya oilikama ei kai fi eenghoshi, osho ino hala ndishi okuuda? Oino hala omwenyo woye kala pedu do dikweni di ku longe mo. Ame onda londa ngaa nokuli. Ovalumenhu venya vakwao omitwe oda pwa ko ashike kave shi kutya shilipi tava shikula, omatambi mai ile omukulunhu Elenga Kafungu. Fimanekwa, onde ku lombwela kutya omalenga oeli angapi? Omalenga opena omalenga a tumwa mofuka a ka konga ondudu ndishi, po opena nee elenga eli Kafungu la pewa ovamati loo li ka lwife shike? Eenghoshi edi tadi tongwa di li komukunda Esaati. Iya, hano osho nee shi li ngaho. Oshitukulwa shimwe oshitukulwa shimwe otashi danenwa peni? Mumupela munya muna omalenga e li kumwe no. Eli kumwe noshike? Ya oo taa lwifwa keenini kutya kovanhu venya voishitukila. Ya oshitukulwa shimwe oshili kukafungu oo eli okuneenghoshi ilo deefi dokoluwa. Ndishi kutya ouna okukala wahala okupwiikina okamukaka. Ngeenge owahala okukapwiikina kalesha okawanapo ngaha ilo ilo pamwe owahala okwiileshela kudja mongodi yoye. Ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27861. Owakwatafana na Alex and Johannes ngaho owa mona okambo koye olwoodi lashinime nomalumaambala. Ashike ohandi shi endulula kutya ee-hard copy kadi po manga, pena ashike ofull audio book okudilila koWhatsApp opuwo. Tangi omufimanekwa wange.